ja tere kõigile, kellel on siis huvi FFT Akadeemia vastu. Ja täna me räägime esimesest lainest. Nii ma natuke ootan, vaatan, kas keegi on tulnud otse vaatama. Et koguneme või kui sa vaatad seda hiljem järele FFT Akadeemia infotunni gruppis, siis ma tervitan sind ka. Tere, Piret! Mul on väga hea meel siin näha. Ja kui on küsimusi, siis sa võid küsimused kohe jooksvalt siin küsida või sa võid hiljem küsida, sa võid privaatselt küsida, sa võid gruppis küsida. Nii et igate pidi on täiesti okei. Sest need on suured otsused, kas õppida, mitte õppida, kas sul on tõmme selle poole, kas ei ole. Nii et lihtsalt tunneta. Kui sul on FFT Akadeemia vastu huvi, siis ma usun, et sa oled juba veidikene FFT tehnikaga tuttav. Ehk siis midagigi teinud läbi minu programmidest. Ja siin kohal siis kohe tuletanki meelde, et FFT Akadeemias õppimiseks oleks siis hea läbida vähemalt FFT Akadeemia eelkool, mis koosneb siis neljast erinevast programmikesest. Või mis programmikesed nad ikka on, osad on päris pikad ja suured. Aga see oleks siis see, kus sa saaksid natuke paremini aru oma energiast, peaksid oma energia paika, ütleme nii, selleks, et hakata täitsa iseseisvalt ka ennast aitama. Ja eelkooli kuulub siis praegu paneel Vundament, mis on kõikide asjade alus. Ehk siis meie maja vundament peab olema tugev, et me saaksime hakata sinna peale laduma müüri, ütleme nii. Ja kogu siis töö FFT tehnikaga ongi tegelikult ise enda üles ehitamine. Ise enda energia üles ehitamine. Üks kõik, kuhu sa siis ennast lammutanud või kukutanud oled. Teine asi on siis paneel enese hinnang. Ja see on väga oluline paneel sellepärast, et natukenegi enda vastu peaks olema sooje tundeid, et me saaksime ennast maksimaalselt hakata haitama. Kolmas programm on siis oma energia juhtimine, see on siis suur ja lai programm, aga selline kerge ja mänguline, kus sa siis saad aru, mis on energia ja kuidas siis enda energiaga toime tulla, kuidas seda puhastada, hoida, kaitsta igapäevaselt. Ja väga oluline pisike kursus sinna juurde siis veel on automaatkirjutamise lühikursus. See on siis selle jaoks, et me saaksime siis endale rohkem ligi, kui me tahame natukene mitte päris endal otsa alati vaadata ja on siis vastupanu tööle siis endaga, sest see on selline tööriist, mis siis aitab sulle rohkem selgust saada, millega enda juures tegeleda. Nii et need võiks olla siis vähemalt need läbitud, kas siis paralleelselt akadeemia ajal või siis juba enne seda. Võib-olla sa oled need juba täiesti läbinud. Nii et kes siis infotunni suurt videot vaatas, siis kuulis juba, et ma olen jaotanud järgmisest aastast siis 2025 õppeaastast akadeemia kolme lainesse. Ja täna me räägimegi siis esimesest lainest. Ja esimene laine on puhtalt nendel inimestele, kes soovivad hakata aitama ise ennast. Aga ta on ka esimene laine siis neile, kes soovivad järgmised lained võtta, sest esimene peab olema kindlasti läbitud. Et alustame siis ise endast. Ja ise enda aitamine ei ole siis see, et nüüd me ei peaks üldse midagi muud tegema. Loomulikult oled alati teretulnud läbima kõiki programme, mida ma pakun või edasiselt arenema, siis tihti peale ongi niimoodi, et me natukene tahame viilida mõne koha pealt, et siis mõned asjad või teemad lahti lükata on jälle siis hea ka mingi programmi kaudu seda teha siis koostöös minuga. Või nagu paljud ka teevad siis seda, et õpivad akadeemias ja samal ajal või pärast tulevad ka siis mentorlusprogrammi, nii et saab siis kaks ühes suurepäraselt ära kasutada. Ise enda aitamine on selline trikiga värk, sest kahjuks on jah niimoodi, et
me kõik kuidagi tahame, et keegi meid siis ära päästaks, kõik meie eest ära teeks või me teeme ühe korra natuke midagi ja siis on tehtud. Just see, et kui me koristame ühe korra toa ära, siis me elus Jumala eest rohkem kunagi puhastama ei pea või et kui ma pesen korra oma pea ära, siis ma elus seda rohkem pesema ei pea. Võt ei ole niimoodi. Ja see on tegelikult puudutab siis kõike ja kõiki energiatöö modaalsusi üldse, mis siis maailmas olemas on, et kui keegi ütleb, et ma ühe korraga teen mingisuguse nii drastilise muutuse, et kõik mu elu on muutunud, siis see päris ilmselt nii ei ole, sest et seal all on, kui me hakkame siis energiat puhastama, energiat tervendama, siis seal all on alati mitmeid erinevaid kihte, mille olemasolust me võibolla midagi ei tea, mis on seal uinuvas seisundis ja mingi asi siis äratab selle üles. Kõik meie uskumused siis lapsepõlvest ja ka siis jooksalt meie arvamused, meie hoiakud, meie hinnangud, et need on kõik siis segajad meie energias. Aga teate küll, et kui oma kodu ei korista, mis siis juhtub, kui me üldse oma pead ei pese, mis siis juhtub, lõpuks tulevad sinna täid ja siis läheb rasvaseks ja tulevad täitsa igasugused asjad siia pähe. Nii et see ei ole siis kõige parem ja sellepärast ongi oma energiat täpselt samamoodi vaja puhastada. Tere Inge, võid alguse veel pärast siis järele kuulata. Tere, tere. Rõõm sind näha. Kallistan sind. Pole mu näinud. Nii et jaa, et see endaga töö, see võib jälle tunduda, et noh, et miks ma küll pean nüüd ise hakkama siis midagi tegema ja vaeva sellega nägema ja see on ju nii raske ja ma ei taha, siis need ongi kõik need armsad segajad, mis su energias on, mis ütlevad, et ma olen ikka selles vanas ohvrirollis ja jamas edasi või siis, et ma olen juba küll juba nii palju teinud, ma ju rohkem mitte midagi tegema ei pea, on juba kärab küll. Et nii see siis ei ole. Ja akadeemiat me alustamegi siis esimese lainega ja esimene laine kestab 3 kuud. See on siis jaanar, veebruar, märts. Ja nende kuude jooksul siis on siis 8 moodulit, see osa, kus siis 6 moodulit on hästi informatiivne. Seal on ka, teeme ka natukene energiapuhastuse seansse, vaatame, sättime sinu energiat, et sul ei oleks nii suurt vastupana endaga tööks. Siis me kindlasti üldse saame aru, mis see FFT tehnika on, sellepärast, et see ei ole lihtsalt, et ma ütlen lauseid ja nii on. Et me lähme täitsa sinna sügavuti taha, et sa saad aru, mis on see põhiolemus, kuidas see käib ja kuidas see siis see pööre ka energias ära käib, et sa saad seda sellisel moel ja nii kiiresti üleüldse puhastada. Nii et me teeme siis järjest ja järjest rohkem selgeks, mis see tehnika on, kuidas see toimib ja sisuliselt ka üsna kohe hakkamegi harjutama. Nii et ise endaga töö algab siis kohe sealt algusest peale. Nüüd 2 viimast moodulit on siis 7. ja 8. moodul, mis on märtsikuus. Need on siis lihtsalt sellised toetavad, kui sul on hästi palju küsimusi, vaatame üles veel, mis asjad kõik tulevad, aga enne seda siis teeme palju asju, et selgeks just õpetada sulle see tehnika, et ma annan sulle kõik oma teadmised edasi. Sest seal ei ole ainult see, et ma nüüd viskan need laused õhku ja teen, seal on vaja aru saada ka, kuidas ma valmistun üldse endale seanssi tegema, mida ma üleüldse siis puhastan, kuidas seda märgata, mida on vaja puhastada. Et seal me õpime ka natuke seda poolt, et tunnetama paremini, lugema võibolla oma energiat veidi paremini, ja et kuidas sinna nii ulatuda, et mis meie blokeeringud on. Ja me alustame õppetööd just nimelt sellest, et nendest sügavamatest asjadest. Et võiks arvata, et lihtsamatest, aga ei. Me alustame just sügavamatest, et vaadata sinu neid sügavamaid teemasid lapsepõlvest juba eostamise hetkest tegelikult alates ja mis on siis nähtaval sinu praeguses elus, et kohe sealt hakkame siis ka minema ja vaatlema ja tunnetama ja täpselt siis kuidas seda seanssi teha, mida öelda, mida tunnetada, mida märgata ja samamoodi siis õpime, kuidas lõpetada seanss ja mida siis peale seanssi teha, et ennast ka korralikult taastada ja hoida ja energiat märgata
Nii et seda me siis kõike õpime. Aga see ei ole veel kõik, et teine pool, mida me siis õppima hakkame, on kuidas igapäevaselt puhastada oma energiat segajatest. Ja segajate all ma pean siis silmas teie arvamusi, teie mõtteid, teie hinnanguid mingitele asjadele. Sest üks asi on meie sügavad uskumused, mis meil on sisse kodeeritud, teised on siis ütleme natukene kergemad, aga neid on hästi palju, on siis meie arvamused. Mm-hmm. Noh, kõige võtame mingisugused väiksemad asjad, et näiteks kui sa ärkad hommikul üles ja mõtled, et ma olen väsinud, siis sa saad aru, et see ei ole sinu lapsepõlvest tulnud vanematelt võetud uskumus, vaid see on sinu arvamus. Aga see arvamus omab energiat. Ja mis siis juhtub, kui sa hakkad seda palli kasvatama? Nii ärkad üles, mõtled, nii ma olen väsinud. Ja 10 minutit hiljem, et oi, ma olen ikka päris väsinud. Ja siis sa ketrad seda ja siis kella 12. Oled sa oled nii väsinud, et Rooma või mööda maad. Ehk sa oled siis kuhjanud selle energia omale. Ja seda on siis võimalik puhastada üli kiiresti käigu pealt. Seda me õpimegi, kuidas teha siis üli kiiresti energia puhastamist käigu pealt just nimelt sellistest arvamustest. Või kui sul on mingid situatsioonid jooksvalt või sul on mingid olukorrad, et kus tuleb taha energia, et sa kohe tunned, et seal on mingi jama, võt siis samamoodi, kuidas seda kohe ära puhastada, nii et võibolla teised inimesed su kõrval isegi aru ei saa sellest. Nii et üks pool oli see, kus me reaalselt istume maha, teeme endale seanssi, läheme sügavuti kaevume, tirime selle välja, puhastame ära ja teine pool on siis see, kus me õpime nagu tšuh, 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 kiiresti tegema siis kiirpuhastust energiasse, et see jõuaks kuhjuda, ei veaks sind auku ja hoiaks siis terve päeva lõikes energia paremini puhtana, sellepärast, et mida puhtam su energia on, seda mõnusamalt sa igapäevaselt ise ennast tunned. Ja see võib olla ka lihtsalt, et näiteks, ma ei tea, auto keeras sul ette, vihastasid korra või kellegi, võt niisugused pisikesed asjad. Mille peale sa reageerid. Võt need oleks vaja siis energiast puhastada. Või istud koosolekul ja ülemus ütleb midagi ja siis sa siseliselt reageerid, et ütleb midagi, mida sa kuulda ei tahtnud või sul tekib mingisugune reaktsioon sellele, et see oleks siis vaja energiast kohe ära puhastada ja võt seda me siis ka täpselt samamoodi õpime ja natuke mugavname just selle järgi, kes oled sina, sest ärme unustame, et meie energiad on täiesti unikaalsed, sinu energia on ka täiesti unikaalne ja meil on siin natukene siis seda mänguruumi ja ma saan siin väga selgelt juhendada, kuidas ja mis on just sulle kõige parem. Sest mina olen tegelikult EFT tehnika otseseks kanaliks, nii nagu ma ütlesingi, siis mina selle looja tegelikult ei ole, vaid lihtsalt ka seda edasi anda ja õpetada sulle, et ma olen lihtsalt see kanal, kes info sulle annab. Ja edasi loomulikult sõltub kõik sinust, et kuidas ja kui palju sa seda kasutama hakkad, kas sa hakkad seda igapäevaselt kasutama või unustad ära, see on täiesti puhtalt sinu valik. Nii et keegi sisuliselt midagi sinu eest ära teha ei saa, sa pead ikka ise selle haamrikese kätte võtma. Ja me lõpetamegi selle 3 kuud siis ära niimoodi, et sul on selle tehnika kasutamine täiesti selge ja sa saad aru, kuidas oma sügavamaid asju puhastada ja kuidas igapäevaseid arvamusi, reaktsioone, mõtteid, teemasid kiiruga kohe puhastada, mis üles tulevad. Sest alguses on alati naljakas, kuidas see tulevad need asjad üles ja siis on tunne, et sul on ma ainult puhastan, aga mingi hetk sa märkad, et neid asju, mida puhastada, ongi järjest vähem, et su energia muutub stabiilsemaks. Seda ei maksa siis oodata, et oh, et ma nüüd saan selle selgeks ja siis mu elus mitte midagi jama ei toimu või mitte midagi minuga kunagi ei juhtu, et see nii ei käi. Me oleme inimesed, meiega juhtuvad asjad, sest me oleme pannud omale igasuguseid õppetunde, lisaks ongi asjad juhtuvad. Küsimus on nüüd selles, et kuidas sa nendele reageerid ja mida sa selles olukorras teed. Ja kui sa mõtle, kui hea, kui sul on siis selline abiline, ehk siis selle tehnika näol, kui sa saad kohe sellele reaktsioonile midagi vastu panna, ehk midagi teha, see ära koristada.
ja see annab siis ka võimaluse järjest rohkem hakata mõnusalt aru saama, et oo, midagi toimub, vaata kui huvitav. Ehk see annab sulle võimaluse uudishimuga hakata suhtuma ka ebamugavatesse asjadesse, mis sinu elus võivad olla. Sellepärast, et energia veel kogu aeg muutub ja isegi siis, kui su energia sagedus kasvab, siis see võib paraku triggerdada mõningaid inimesi sinu ümber, kes on võib-olla madalamas vibratsioonis ja nad on harjunud, et ka sina oled nendega kamraad seal madalas vibratsioonis. Et sina lähed teisele sagedusele ja seal ka, et kuidas siis nende olukordega toime tulla, et see ongi siis see tehnika, mis aitab sul seda nagu kogu aeg kalibreerida, kogu aeg, et sa saad seda paika panna. Ja samamoodi siis keha teemad, sest kui keha meile räägib midagi, ütleb meile midagi, annab sõnumeid, siis me teame, et me peame midagi märkama, mida me ei ole tahtnud märgata, mida me täielikult võib-olla ignoreerime. Aga seal ka siis, et me saame siis kohe hakata otsima seda põhjust, sest et kui meil juba midagi juhtub meie elus või midagi meie keha ütleb meie elus, siis me peame vaatama palju, mitu sammu, mitu päeva, mitu aega tagurpidi tagasi, sest see asi, mis sinuga juhtub, on tegelikult energias juba juhtunud mõnda aega tagasi. Isegi kui sa lööd oma varba ära, isegi kui sul juhtub midagi, siis see algupärane asi on palju varem, mitte sellel hetkel. Nii et meil on vaja vaadata sinna varemasse hetke. Nii, kuidas intellektuaalse omandiga on, kas ja kui palju seda tehnikat kasutada on lubatud, see on täpselt meile ilusasti lepingus kirjas, et FFT Free Falling Tekniik on registreeritud ja on täiesti intellektuaalne omand ja seal ma annan siis selged juhised, mida siis kasutada saad ja mida kasutada ei saa. Ja esimene laine on täielikult sinu enda teha. Ehk siis sa tegeled ainult ise endaga ja seal sisuliselt ei ole sul midagi, mida sa teistele pakud et ja midagi, mida sa teistele reklaamid. Aga muidu need asjad on siis absoluutselt kõik paigas. Nii et sa sellest võid rääkida, aga edasi sa seda õpetada ei saa, sest et sa isegi na tunnetuslikult ei saa seda edasi õpetada sellepärast, et mina aktiveerin sulle selle tehnika ja ise endaga tegelemise puhul siis muud suurt midagi ei ole, sest sa ei tee endale ei tee seda Facebooki lehte, ei tee kodulehte, et ma aitan ise ennast, et see pool jah. Ja nii, et kui on küsimusi, siis loomulikult absoluutselt küsi, aga julgesti. Nii, et kuidas tundub see esimene laine, kuidas tundub see mõte, et ise ennast hakata aitama. Et kuidas see tundub, kuidas on, et kas võiks. Sest alati on meil ka tore, kui me teeme tõepoolest midagi energiatööst sinna kõrvale, siis kas mingid programme või mis löövad lahti või vahel. Me muidugi peidame endasse ka väga palju asju ära. Aga kõige suurem võlu ma leian just ise enda aitamise juures on see igapäevaste väikeste triggerite ja arvamuste puhastamine. Sest tegelikult ei ole meil hea hoida ka vahel positiivsed arvamusi. Näiteks kui sa mõtled, et oh, ma olen väga hea kirjanik ja kui sul on see arvamus, siis see võib olla piirav. Ehk siis see võiks olla maha võetud su energiast just sellepärast, et kui sa oled väga hea, siis sa ei saa olla üli hea, üli vinge, täiesti super piiridetna. Nii et tasuks ka märgata oma igapäevased arvamusi just selles osas, kus sa mõtled enda kohta midagi positiivset. Ühesõnaga kokkuvõte on see, et mida vähem meil on arvamusi, mida vähem meil on hinnanguid, seda puhtam on meie energia ja seda sujuvam on meie elu. Sest me oleme täiesti piirideta hinged,
Kõik maailma ägedad asjad on meil lubatud, piirid paneme ette endale meie ise ja kogu see uskumuste süsteem ja segajad energias lihtsalt takistavad meil seda teha. Nii. Kas on veel esimese laine kohta küsimusi? Mõtlen, kas on veel midagi. Ah, tahtsin öelda, et kui sa liitud esimese lainega nüüd kuni 30. septembrini, siis sa saad kingituseks kaasa, boonuseks kaasa programmi keha sõnumid. See on siis programm, kus me õpime kuulama, mida keha meile räägib ja samal ajal ka puhastame. Ehk siis milliseid sõnumeid keha meile ütleb. See on siis natukene selline tööriist ka, et kui ma olen väga laisk, ei taha tunnetada ja süveneda, mis on jamasti, siis ma võin ka võtta selle aluseks ja puhastada selle kaudu veel rohkem minna sügavuti ja puhastada oma energiat. Kui sul on see programm juba olemas, siis me leiame sulle kindlasti samaväärse programmi, mis on sulle parim. Nii et kui sa tahad nüüd tulla esimesse lainesse, siis kindlasti võtta minuga ühendust, vaatame seda sobivust, arutame kõik läbi ja oled väga tere tulnud. Aga sel nädalal me räägime veel ka teisest lainest ja räägime ka kolmandast lainest, nii et ole siis valvel, kui need sulle huvi pakuvad, et teen siis laivid nende kohta ka veel eraldi. Aga esimene laine on siis nagu nii ka osa nendest, ehk siis osa teisest lainest ja osa kolmandast lainest. Nii, kas on praegu küsimusi tekinud? Kui ei ole, siis selline info teile täna. Nii et info@ilonasibold.ee võid kirjutada või messengeri kaudu kirjutada, kui just esimene laine pakub sulle pinget. Ja ma arvan jah, et teise laine vist laivi äkki ma teen reedel ja kolmanda oma äkki pühapäeval, aga võib-olla natukene päevad muutuvad. Nii et ootan siis registreeruma ja ootan, kui sa tahad ka täiesti privaatselt küsida küsimusi, siis võime teha 15 minuti selguse kõne. Et kui me väga tuttavad ei ole, siis teeme seda kohe kindlasti, et ma tahan vaadata, et sa oled päris joonduses sellega, mida me siis tegema hakkame. Soovin teile ilusat õhtut ja näeme peagi. Tšau!